Go̱o̱ri jɛ bä ruac kɛ kui̱ thiec mi ca thiec. Ɛ nɛy ti bal kɛ rɛw thiec ci kɛn ɛ thiec ɛ ɣöö riɛm Yecu mi cɛ lo̱ny kɛ kui̱ dueeri nath ala thuɔ̱k. Then ŋu ci Kuoth ku naŋ na ro̱l nhial ŋu lɛl riet dueeri la go̱o̱rɔ. Luɔcdɛ dee ra luɔc mi tɔt. Ala Kuoth thilɛ lɔc mi go̱o̱ri jɛ bɛ ni din cɛ kän bɛ kɛ naŋ ro̱l nhial. Nɔmɔ cɛ dee rɛy luaacdɛ ni tukä. Nɛn yɛn ɛn mëë cak Kuoth raan, cak raan kɛ kui̱ weny muɔ̱ɔ̱n. Cäŋ ni mëë ci raan duer ɛn ɣöö bɛ raan ben luɔc maarä kɛ rɔɔdɛ. Cɛ luɔc maarä kɛ rɔɔdɛ kɛ kui̱ ro̱l nhial. Raan wëë ro̱l nhial wëë ŋu lɛl. Raan luc Kuoth rɔɔdɛ kɛ go̱r Kuoth bɛ lɔc Kuoth bɛ ja̱ bɛ wä lät wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ wä wä nhiam. Nɛmɔ jɛn duɔ̱ɔ̱p in nööŋ Kuoth naath rɛy kɛn kɛ jɛ. Yes, ɛ walɛ mi ci raan li̱w, lɛ raan ɛ wä ro̱l nhial. Ci kɔn nɔmɔ nɛn kɛ Kuäär ni Yecu mëë li̱w wi̱c jiaath, mëë ci cuɛr, mëë cɛ rɔɔdɛ ri̱t, ɛ cuɛr mi cɛ jiök ɛn walɛ bi te kɛɛl kɛ cäŋ kuäärä Kuɔth. Mëë lat Yecu ciɛ kac. Ɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö mi ci raan li̱w, la wëë cuɛc Kuɔth. Nɔmɔ Yecu lat wëë kui̱ Lazarus kɛn wut mi riɛk riɛk. Ɛn ɣöö mi ci raan li̱w, la wëë cuɛc Kuɔth kiɛ cuɛc Abraham. Nɔmɔ cual kɛ jɛ paradise ka Kuɔth. Ɛ gua̱a̱m lɛ ji̱ cuŋni lɛ kɛn wä liɛp thi̱n, kɛ kɔr mi ci raan li̱w, la raan wi̱i̱ a buɔ̱m kɛ thi̱n. Jɛn gua̱th i̱ ci Stephen wä thi̱n. Jɛn gua̱th i̱ te Paul thi̱n. So la min go̱o̱r kɛ riet dueeri min nhiam ɛ ɣöö Kuoth ɛ ɣöö bɛ raan nööŋ rɔɔdɛ. Kä raan ni ɣöö bɛ jiɛɛn, carɛ jɛn bɛ jiɛɛn kɔr Kuoth. Kui̱c ɛmɛ mi bëë kä Kuoth bɛ rɔɔdɛ dhil ri̱t rɛy dueeri kä. Kɛ riet dueeri ca define kä rɛw. La riet dueeri min nhiam ɛ jiɛɛn ran kä ɣɔw kɛnɛ län muɔth. Jiɛɛndu kä to̱li lueekni Kuɔth kɛnɛ ŋut Kuɔth. Jiɛɛndu kɛ ɣöö cu dhom, jiɛɛndu kɛ ɣöö cu kuth gueyni pal, jiɛɛndu kɛ ɣöö cu raan näk, jiɛɛndu kɛ ɣöö cu kac kac, jiɛɛndu kɛ ɣöö ala mi thek Kuoth bi kä mi tekɛ Kuoth, jiɛɛndu kä läär, jiɛɛndu kä cuäär, jiɛɛndu kä näk nath. So nɛmɛ kɛɛliw jɛ riet dueeri mi nhiam. Baibol mëë ca Jɔ̱ɔ̱n cua jɛ yɛn cu Yecu cuɛ lar ɛ tok, cuɛ naath jiök ɛn ɣöö riet dueeri kɛ ɣöö ci ciaŋ rui̱c ɛ Kuɔth cɛ ben. Thiakä. Lat ja̱a̱ŋni ciök 7:36. Ca jɛ lat kɔn ni kɛ gua̱th tëë kui̱ny naath ŋuak thi̱n cu Kuoth naath päl jɛt kɛ ciaaŋdiɛn. Duundɛ ɣän tämɛ lɛr Kuoth nɛy diaal lɛr ɛn ɣöö bikɛ rɔ̱ di̱t riet rɛy dueeri kɛ ɣöö cɛ nɔmɔ nyoth ɛn ɣöö bɛ ɣɔw bɛ luk kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ram ëë cɛ jiɛc li̱th mi la Yecu Kritho. Kä lat ja̱a̱ŋni ciök 21:9-18. Mëë ci Yecu mëë cɛ päl kä Puɔl, ya Puɔl lat ti ŋuan kɛl kä kɛ, ɛ ɣöö bɛ Puɔl jäkä rɛy Juri kɛnɛ rɛy ji̱ Juudh. Lat bɛ Puɔl wä lat ɣöö bɛ wäŋkiɛn lɛp kɛ ɣöö dee kɛ jiɛɛn rɛy muɔth, dee kɛ wä rɛy buɔyä. Kɛ ɣöö dee kɛn päl dueeri jek kɛnɛ gua̱a̱th rɛy nɛɛni tin ci Kuoth kɛ lɛy. Päl dueeri kɛnɛ gua̱a̱th rɛy nɛɛni tin ci Kuoth kɛ lɛy. Ɛ puɔ̱ny kä mi la ri̱t na rɔ̱diɛn rɛy dueeri kɛ jɛ, thikɛ condition bɛ na rɛy tääk mi do̱raar kiɛ rɛy ka̱n ɛ Kuɔth. Ɛ ɣöö bi raan rɔɔdu dhil ri̱t rɛy dueeri tin to̱r, tin jɔc, tin la dueer kiɛ tin cual kɛ i̱ muth. Riet dueeri mi rɛwdɛ ɛ riet dueeri mi ri̱t raan rɔɔdɛ rɛy Kritho. Riet dueeri rɛy Kritho mɛ ci Mɛthi ciök 6:49-50 cɛ nyuɔth. Ɛn ɣöö mi palä nɛy kɔ̱kiɛn dueerkiɛn, ɛmɛn guurun bä bɛ yɛ pal dueerkun. Ɛ ɣöö bi cop kä ka̱th mi ba Kuoth ba jɛ cɔl i̱ guur. Ɛn ka̱th mi nyuɔth jɛ coth kɛ Jɔ̱ɔ̱n ciök 1:12-13. Ɛn ɣöö nɛy dee ca jɛ ŋäth kä ca ciötdɛ nhɔk, cuɛ kɛ moc cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ bakɛ cɔl i̱ gaat Kuɔth. Ɛn gaat Kuɔth ɛ tɔ cakɛ dap ce̱tkɛ min gööl lɔc ran, cakɛ dap kɛ riɛm ran, dapkɛ kɛ Kuoth. Mi cɔl Yecu Kuoth i̱ gua̱ndiɛn nyuɔth jɛ nɛmɛ la̱r ni ji̱ ŋäthä, ca lär i̱ ji̱ ɣɔaa. Kɛ nɛmɛ la̱r ni ji̱ ŋäthä nyuɔth jɛ ji̱ ŋäthä ci kɛn bi yua perfect ŋuc mi cikɛ bɛ rɛy kuäärä Kuɔth. Kä Mɛthi ciök 15:42, ci Yecu ci ruac. Ciɛ min cam raan kiɛ min wä rɛc yɛ raan ɔ, kɛ nɔmɔ la wëë rɛc kä wëë raar. Ɛ jɛn min yɛ raan ɛmɛ bä raar rɛy ran, ce̱tkɛ dhom, ce̱tkɛ läär, ce̱tkɛ da̱r, ce̱tkɛ cuäär. So kɛn dueer diaal ɛ tɔ kɛ kɛn dueer cäŋ rɛy luaac. So nɛmɛ cual kɛ jɛ dueer cärä, ɛ jɛn lɔc kiɛ jɛn rut min ku raal ɛ bo̱th rɛy dueer min jɔc. Duer la tuɔk rɔ rɛy ran, cuäär tuɔk rɔ rɛy ran, läär tuɔk rɔ rɛy ran. Kɛ kui̱c ɛmɔ ti̱ti̱ la raan yarkɛ. Bikɛ ji̱ tuɔk yɛr rɛydu, ɛ cäŋ ki̱n kɛn lat. Mɛn mi cikɛ wä lat, bi yɛr bɛ yuɔk rɛm rɔɔdɛ ɛlɔ̱ŋ. So nɛmɛ mi lotdɛ, ɛ ɣöö te dueer thi̱n la thuɔ̱k. But bi kɛn ben dueer cär kɛn loc. Korinth rɛwdɛ, ciök 10:3-5 ni. Ci kɔn ko̱r tɛr kɛ ta̱a̱n tɛr kɛ ko̱r ji̱ ɣɔaa mɛ kɛ yio̱w ko̱r an tɛr kɛ buɔ̱m Kuɔth. Cikɛ nyin ɣɔaa, cikɛ mɛc, cikɛ dibamnɛ. So kɛn yio̱w dɔ tɛr kɔn ko̱r kɛ banɛ bum kɛn tin ca biɛl caytɛn banɛ kɛ däk. Ce̱tkɛ ŋu, ce̱tkɛ ŋa̱ŋ nɔm ni ɣɔaa mɛ. Kɛn cär diaal in gɛm kɛ ŋäc Kritho. Te dueer cärɛ tekɛ thi̱n. So jɔcɛ tämɛ ji̱ ŋäthä mi cikɛ bɛ rɛy kuäär Kuɔth cikɛ perfect wi̱i̱ kä kuɔr. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi dueer bikɛ dee thi̱n. Ɛn dueer tɔ bi gaat dueer lɔaac. Bɛ tekɛ ti bi tuɔɔp rɛy lɔaac ran. Ti mi ci raan kɛ pal lo̱ bi la̱t bi kɛn raan wä yar kɛ kɔrɛ. Dhom bɛ rɔ tuɔɔk rɛy lɔaacdu mi wi̱i̱ entertain. Cop ni kɛ bi dhɔm ala thuɔ̱k. Lär bä rɔ tuɔk rɛy lɔaacdu mi wi̱i̱ lär mi wi̱i̱ wä ja̱ ŋar rɛy lɔaacdu. Bi duer la thuɔ̱k kɛ lär. Yecu ni wä ci li̱w kui̱ dueeri nath ci duɔ̱ɔ̱r baaŋ mi jaŋni ci kɛ wi̱i̱ ro̱l nhial baaŋ. Ca go̱r ba na puɔth kɛ buɔ̱m kɛ Kuoth Kuoth nhökä ku mi yual free will ko jɛ respect. Free will la car lɔaac ran kiɛ min car ran ko ran jɛ cakɛ cäät luth Kuɔth. Kui̱c ɛmɔ ji̱ ram ɔ ci Kuoth cɛ bä puɔnh ji̱ ko jɛ riɛm Yecu lo̱ny kɛ kui̱du kɛ mi kul nhɔŋ ro̱l jɔɔnɛ. Ɛn ɛmɔ nyoth jɛ ci Kuoth cɛ will cɛ violate. Kɛ ci Kuoth cɛ will violate nɔmɔ ci Kuoth a lät kɛ Kuoth. Kuoth mi leny buɔ̱mdu ti diaal pa̱ny derɛ na puɔth. But cɛ ram pal carɛ ko Kuoth nhök kä bä. Ciek nhök ɛn Kuoth. Riet dueeri ɛ free will kä raan kɛn ni decision. Nɔmɔ mi ci Kuoth lɛl ɔ ku la mi gɔaa mi lɛl ɛmɛ jiäkɛ bi agree ɛn Kuoth. Kɛ min cɔl Kuoth ɛ duer. Kä bi cu mɛk ɛn bi Kuoth Nhial bi guɔ̱ɔ̱r kä bi cu jal kɛɛl rɛy tɛ̈kä. Ɛn ɛmɔ bɛ jɔɔc mɛk ɛ ji̱n ɛn ɣöö bi Kuoth Nhial bi guɔ̱ɔ̱r. Nɔmɔ jɛn cual kɛ riet dueer mɔ ɛ mɛk kä ɣöö ci agree kɛ Kuoth min cɔl Kuoth ɛ duer mi ci agree kɛ Kuoth, Kuoth bi cu jiök yes. Mi lat mɔ i̱ ɛ mi jiääk ca päl kui̱c mɔ bä ci guɔ̱ɔ̱r. Jɛ riet dueer idu. So riɛm Yecu cäŋ ɛ lo̱ny ci Kuoth cɛ na bä kok ɛ buɔ̱m. Ɛn ɣöö bä na bɛ kɛ kap inaŋ kɛ riet ro̱l nhial. Ci nɔmɔ cɛ bä mɛ tuɔɔk nɔ min bi Kuoth ɛ lat ɛŋu. Ɛ ɣöö bi Kuoth bɛ chance bi Kuoth bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ lat mi bi na jakɔ bä raan ɛ mɛk ɛn ɣöö bɛ rɛy tɛ̈kä Kuoth bɛ duer bɛ lat raan ɛ ɣöö duer jiääk ɛnɛ. Kui̱c ɛmɔ dee na dee kɛ cu rɛy tɛ̈kä mɔ dɔ̱raar so nɔmɔ jɛn ɛ tuɔɔk. Kɛ jɛn ɛ lät Kuoth nɔmɔ kɛ jɛ. Liak a tekɛ Kuoth in tek, liak a tekɛ Kuoth cuŋni min kɛn kɔn kɛ riɛm Kuɔ̱n Jesus. Amen.